Nyoyenu bonsu balondi ba tudiomba tua bindidimbi tua muluntandala nutulondela mu bibanza bionso bia muluntandala ibeu tudi disanka divula moyo wa munda utwa majia akunumona nudi bunyi buyamba ne katuku badi batuteleja banudi bamona basomba aba imbiya mua kubula misa muabe wanyi kujija menga to bamawu banene babikunda benji ba mudimu ba bushuwa batu ba mfumu wa ditunga mpanda bena tshididi bena midimu ya ntungulukilu bionso abi nanu, nanu bijandro di mukachi anu bamumanya tukadi benzenza kunenda ndonga mu mivula nanu ikala kabidi bua kumujandula lelu kadi bu mutukadi benza kunenda ndonga mu mivula ndi muteja dina dienda mamu Rebeka kidi bunsantu kabanga diakuabu kumulelelabu wa ngoyi mukangu ngoyi mukangu umwe wa ku bamfumu anyi bipuita bya mu province wa Kasai Oriental munungu bimanyika bikole kabanga ngoyi mukangu badi bamubikila munemu ni mukalenga mukaji mama social mena mavula mamu kabanga ngoyi mukangu wetu awo wetu awo mukalenga journaliste. Bishi bukola bwa mubiki to tudi bakangamana. Tudi disanka dia kuyukila kabidi neba dituku dia lelu usombela ku habuhi bwa kuyukila ni banyunyu wa lwimba bamwe badi babenga nyakala ngamba ni bwalika bene ni byakwamba to bakwabu bina bwalika bina ni mpala mimpe idi mua kuhita kubindi dimbi to. Kadi we usombela habuhi chimo mani bwa bote bwinanyi bwa bidi na byakwakula nasha. Dituku dia lelu tudi twakula bwa myanda kabukabu ikadi mwenza ku munda mwa chimenga cha Mbujimayi kuichila ku fondation antisumbu cheba chididina ni mukalenga mukaji. Kadi bwa kubundula tu twadijila ha bwendela mu chimenga cha Mbujimayi mwenu bushuwa kadi eyo musangu udi mwendela shinganyi menemena munda mwa chimenga cha Mbujimayi ni kachi kudituku kai. Twasakijila mukalenga journaliste mema ndi mufika munemu kacha kudituku ja matuku abidi ni jimwa ja ng'ondu utudi nendeo mu dilolu. Mwendela shinganyi menemena. Bon, mwendela bomutu dikoko ba mabako ba notable ba muchumenga tuvugu babikidisha babikidibwa ba tatu mukubi Bernard Gasanda. Ba ba chinganyi chinu va chivo chinu bikidila nu viye kuye kuja ngoma onyanyi sincho. To tuvubi ya bwa jibile wenda wa 25 ans wa mujumwendo wa bupostolo. Ba toketo nyama ko mikolo, ba tumuna mikolo bunena. Batosha ku jibikijibwa kimutu vubiya bwa kutwa tatu mukubi nyuma bwa bwina bwa lwabo. Eyo di festo di vujenze kadinena fumu wa ditonga vumu mu chalo chaka shala bonzo la mujali mingweji twambila byaita kanyibishi uvumu mwana myanda ifu milongo le bilenganya bivo byakananye eshi bijingani byanzuluka kabiji. To myanda ivumi itakana nanu bimpa bwalo maribamba ni myanda yakwa kahumbwa katwala kutemshi ya kunsema. Myanda dikai yonsu myenda lubimpa chini mwakwambila muchukosu. Kadiji kadiji mwakwambila tatu mkuba ntenjwa Mbujimayi uji mvula 25 ibeo. Mchinji ngambila tatu mkubi wa mbu, wa, wa, tatu mkubi wa Wa ntenjwa Mbujimayi. Wa ntenjwa Mbujimayi ni akola bobobo amuna mwakutwa nzambi wenda nyabakumikolo ni mujimuji ukwata Mbujimayi nsanganteta ni binenda bonso bwani baji balonda hanyi mahenda bashala kulonda dikasedi. Bushu muri tuja mujali mingu tamano mfumo wa ditunga wa kula ututa milonda mabwa bwa bamwa bepiscope bakatolwa ngonga badi bobu balekela mukolo wa mputa bela wachana na mai mina kwamba ni benda ni twa mtu ampuku mumizabi bwa kumona mwa kusuma bukalenga bwa ditunga dia konga mwala tukubenga muji muji wenzabu ngakwilwa mfumo wa ditunga uvumu mwana hebe bishi mubajingilanye eshimbya bushu. To mfumo wa ditunga uvumu wa mta musonso mututa mujibaya mwakula bwalu bushu wa shwala mubambile ni kakushala kuita bananshi bilibo balongulo labi kakushala kubita bananshi ni ulomba kabili ni katolika kabushowa yeya ujushala wenza na kumujimu nanga nanga eglise yonso nanga nanga katolika nangu kina mubanyisha byele bya bubenza nasha byonso bidi bakula fumo wajitunga muleja hatoka wenda position. Muimpa wa ntungilu wa Mbuji-Mayi ne wa province yonso sanga nteta ya mu Mbuji-Mayi ya mu Congo. Kadi bena katolu mbabadi bamba ne kiwetu mudi mutusombele tukuata tuvu mu ba avu bobu ba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu ba Tshiseba Kateketshi Katolike sivu batona mpanda mbua tshinyi kuakula mushindu eu bualu kudi mfumu wa ditunga kadi mungu asanyi eshi bualu kadi unua mabele muho moyi bu opposant bu vinabu. To eglise yeya yonso udi au milieu du village mudi hakatshikatshi kena utua ushala munemeneneku anyi munemeneneku nansha ni muina hadi eglise utangila eglise muntu udi wenda ne mvidi mukulu udi utangila bualu budi buikala mu wa bulelela ne mu bobu bua kubutua mpanda bua butanta buya kumpala ke tshivua mfumu wa ditunga muleje ne tulekela muoyo mubi tutangila malu mimpa tuambuluishangana tufila lungenyi bua ne tshimenga tshietu tshia Kongo tshitanta. Bueba wewe eglise mutua kutshianganyi mu mine mianda ya tshididi ya mu Kongo eu? Eglise yeye ya mfumu udi ulomba tshiena ngamba ne ndi mumanye bualu tshiena mumanye nangananga to tshiena bua kubamanya. Mfumu udi ulomba ne eglise yeye imana yana katshikatshi au milieu du village. Tuasakidila tetu bamba ne tumukaku tuyaya mpindieu mu bualu tudi mu tshididi wewe muina mamu Rebecca mama social mukalenga mukaji masungula adi mu mpata mu tshidimu tshia 2023 emu ku ndekelu kua mu ngondo wa tshisanga nkasu masungula naikala mua kuenzeka mu bibadi bionso wewa naufila mpala mu tshibadi kayi ukadi mufila mikanda yeba mu masungula a madiatambala a mu tshisumbu tshieba tshia tshidi tshia UDPS bakadi buala bakuandamuna tshitudi mua kumanya ntshinganyi bua Rebecca Kabanga. Tuasakidila mema ngadi mufila mikanda yanyi idi ngitabujija bua ne bandonga hanyi mu bamue badi bafila mpala mu tshimenga tshianyi tshia Mbuji-Mayi ndi mumanye ne kumpala eku ni mudi muena ngayenu bualu nganji mufila mpala tshia bushowa. Mufila mpala mu nation anyi mu province? Mu national. Ah, bua tshinyi mu national? Bon, bualu tshiena mua kuikala egoiste to. Ndi ne bakuabu badi buakala abo batu ba UDPS badi bafila mu provincial. Tshiena mua kuanta bibidi mema bia kubenzela bionso bibidi nansha. Udi ujadika bua ne anyi udi umona eba ne badi bungi bua bena UDPS badi mbaba mbaba bungi ba kale ne ba mpindieu batshidi benda ba adhere udi umona eba ne naba kulonga dina dibeji adi nkuasa disambombo mu Kasaï emu. Ngwasa nansha yoyi isambombo meme mukalenga mukashi badi bandonga mu tshisumbu tshietu tshinena tshia UDPS. Tshidi mua kubasaka bua kulonga bua dibeji ntshinganyi? Badi ba tshidi tshibasaka bua ne bandonga dibeji mbitshila ku midimu idi mukalenga mukaji mu fondation wende ukuata wambuluisha vision wetu vision wa mfumu wa ditunga. Wewe udi kuata midimu fondation ebe eji udi wela mahiko midimu kayi kadi mukuata koku ya nsongu ya tetu tuyumva muaba eu tuanyi tutana nshibikashi. Tshia kumpala lumanye ne ku luseke lulanaka ku tshisumbu tshietu tshia fondation nudi bamonanga yenu ne kudi tulasa kuntu aku tshibambalu kampanda tshidi muteka tua bakulumpa tulongayi bualu bukalenga buetu bua Tshisekedi Tshilombo mbua bika ne mukanda mamu ne tatu ukamanya kufunda to ikala uya uya badi biya muaba eu balonga tshianana bahingana bimue bia ku midimu anyi bintu bidi bienza ne ditunga ditante dia kumpala bidi bia bungi apara bio bia bidi bimona ne hanyima hanya adi hashika hoho ni kunseka mikuabu kukanaka ni hanyima hanya nzubu aka adi bibambalu hoho bidi bantu bikatshi mua dieza ku masabanga ne bintu bikuabu bia transformation ni mumanya ne wewe udi mumanya bualu abu. Bushu. Mianda idi ya bungi. Mianda idi ya bungi udi muenze nguma kuteba wewe wanyi eshi tatu bamanya bua ni udi fonctionnaire de l'etat makutene nulenga adi mu franc et puis ya meza bu matubuka kabidi tuma kutetu atukese tshidi tshikuambuluisha bua kuenza midimu ni midimu bungi nangu kulongesha ba mamu udi uibanyi udi uheta makuta ako eyi eshi ni nyoka waluka. To dijinga dia dienza wewe naji nansha wewe ni mikesa udi umvua ni wenza. Par exemple, ndi muye mu dituku adi mu tshisalu tshia Kalambayi bua ne ntangile koku tshindi mua kuenza hanyi mu bu muana wa Kalambayi ntshinyi bua badi bamba ne budimi badi babangila ku mbelu. Udi mona muaba udi mabi kumba muaba onaka udi bifulu udi majile ngayi ni ngombu yanyi ni bikasu bua ne budimi bubangila kuetetu ku Kalambayi mu tshisa tshisalu bua ne kubanga muaba mukuabu. Hangayi tshi meme kumvua ne to ndi muana wa mu Mbuji-Mayi. Tshiena mua kubenga kuhita tshidi munda bualu drame uvua muenzeka wa mbakuadianga wa tshisala tshivua tshiosheka mukalenga journaliste udi mumanya bimpe ne. Nzubu udi uvu administrateur wetu wa Shasha Bakwadianga ulamina mikanda ya bangenda bivua biosheka bionso. Ni mpita muaba au nya kubakwadi kunya ku tshisalu tshietu tshia Baya Kalambayi nsangana mpitshila administrateur nsangana ni administrateur muteka lusela kulu ni ndambu ya bashi mvula mufana wa mututshila. Ngakesa kangu naku ngumvu ni mpartage na administrateur wetu Shasha Bakwadianga. Ngambulu wangebeje administrateur malata dang mwabe malata mwabe ko 23 kumbana ngake malata ndambu ngafidi bwani babangu mutuchila malata kimbwani mvuna umulongolo to mpanga mu besoin iboloka tutukeba ni mu matuku jala kumpale ku anyi bumundi mema mwana wa Mbujimayi tudi ni dijinga ni Mbujimayi wetu atanta aya kumpala nangu bibikengela ni tuenze ku 1 plus ke tuye tunja tuekiba anyi tuikala ni bya bungi to dijinga lya dienza idi koko nansha wewe ni tukesi. Bualu kayi udi ntumika mu tshisumbu ya mwana ni mikese yindi nayi moyen de bord comme les Français le disent. Kaka wendo enza campagne. To milimu yanyi ngaji ni mvula 30 mu tshisumbu bidimu 3 mu tshisumbu tshia India Fondation bantu babonyi bamanya. D'ailleurs mu le 11 avril et le 11 novembre dituku dia journée internationale wa jeune fille wa 2023 et nyuma ya ngala ko ne ko célébrer 3 ans wa anniversaire wa tshisumbu tshia Fondation chine mubanga wa campagne to mbwa kwambuluisha ali mama pet mama Colette tuyensa banga mwabe wani kweno lo nkala sana kweno jambulisha likalasa kwani pinge uri muvo ni hani ngeza nangu ni mubangu byenza lelo ani mbwa campagne yaki mbwa campagne to tuli tubyenza nangu bwa kwambuluisha mamu ni tatu ni songa bwa nikalo jambulisha mumbe byandawi. Papa uri mwabe pa shagala ujuso kwa sabangai papa shagala kweno so kwa sabanga mwabe kweno wambulisha lubanzani ngambulisha lubanzani bantu ba Mbujimayi mbesiye basumba sabangai mwabe bakone sana tibe basumba sabangai mwabe. Kibitu nyabi dijinga mbyo bya kimbwa kampanye to mbwa kashidi bwanyi kakesa kakesa binani bokwa bubi yo ma projet ni initiative ya bweneyi bale to abakaji kasai kashuka. Twasikidila mama sociale Rebecca Kabangwa Ngoyi Mukangu mianda yonso ye udujinga mwa kwimanya na hanyi antu kwa bayala ubundulo nungomo waluchijuke ba manda a question manda mwabeo twali tukamona bote bwino buji nabo bukashika mu assemblée am kadi uhinga munyana yonso bu mutule jifu nanku uduturassurer bwani na nshuwe muye mu chimondo abukalenga moyo mulenga udi nawo tukutita tukasulu tuletu hadi bangweta 21000 udi bambeo nawo kalo wenzela bantu bamuka sai ukalenga journaliste wede umvoni mikese tujinayi tuitega hanshi mwa kwabanyina na kwabanyangana ni bana betu ba Mbujimayi anu ikela nzambi ye mutele meji bwa kweta ya mifula fula wenga yeba sinuye kungele kungwe banyi manyi wewa uji kamuna kamba chembanga ne belelu to nuye kungele jwa ngongu mudu ngele ni mama sociala ukayi mwa bakampanda bikale mwenza kabini bingenye bwalu ngakwambili ni njimbangu bienza chiyi mumbula matadi wa ngakwila bantu ani buchuta munamfanga nashi. Ni mubienza ni initiative wani Mbujimayi atanta development mu Mbujimayi. Busho. Kadi bwa kuhinga no kuchijiji byabenza kabwani de pesa kimuteka muteka mukuteka ha jibe jenda to jwenze bishi. Uya mpeperde. To mema ndi mwana wa IDPS. Muleji bo mu IDPS mukwachile IDPS mudimu. Ni mumanye na chibi banda biheka bajiba ngel halista wa IDPS mu mshi. Ndi sira nango mbishu muhesha kujika buye chintwanyi. Kabuya mbunyi bwa malwaji mwenze la IDPS ni mujimuji ni makutadi nao uri mwaka mweshi ninga mweshi yingo bame kumukorompa. Sir ni wenga yebe. Walu ndi muji manya ni ndi IDPS. Quand je suis IDPS ningu Mbujimayi ndi IDPS. Ningu Bunyi ndi IDPS. Ningu Goma ndi IDPS. Ningu Lubumbashi ndi IDPS. C'est que mwaba wonso wundi fika ndi ni IDPS mu mashimu wanyi ndi ngumba na kubénéficier. Bintu bionso bia mwana wa UDPS bidi bishila bidi ku mudimu udi tatu yetu bakwata mu tshisumbu tshia UDPS avubu ne muoyo. Kadi kudi bamba ne UDPS wenu muine udi wela ku tshitute nungu mubula anyi muhanga muanda mu bukalenga bua Fatshi ebu mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi. Udi mua kutuambila koku ni Fatshi mu réussir mandat yenda mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi emu ku tshinyi menemene? To papa muntu ulamba bualu mba mulowo kinga nu mu Mbuji-Mayi to. Fatshi mu 2 ans yende yeya idi mukuata nayi ine mua kuamba bualu mikuabu yonso isatu eyi ivua mu dibaka divuyi mu muitabuje bua kubuela mu bintu bivua bayikilangana tshila tuvua mu bintu abi nansha. Kadi yahatuki ye mu bintu abi, bantu bafila mandat abidi ya chef de l'etat 2 ans udi muenza batangile bimpe menemene ne mu Mbuji-Mayi. Meme ndi mwana wa mu Mbuji-Mayi, muledi mu kumina wa Muya, mu hôpital de la Muya d'ailleurs. Bua kufika ku de la Muya ako kakuvua njila nansha. Lelu mba désenclaver njila yonso ya mu Mbuji-Mayi. Ukadi mbuela ndi muende mu Mbuji-Mayi mwenze budi wenda mu bu mwakatomba. Ngabuelela ngakatukila kadi anu luhuishelu badi munkatshi mua diela njila buela angata kamera fika muaba awu njila wa mama Martha Kasalu eu wewe tudi nebe muabi bana ba mu Mbuji-Mayi njila eu mufua 18 ans 21 ans mashinyi mafu meme muina malaba butuku ngima ni ngambi ni ah mashinyi bunyi mu Mbuji-Mayi konso kwa fuku eyi Nzambi abeneshe mfumu wetu wa ditunga Antoine Tshisekedi Tshilombo eu Nzambi yeye muanjelo mutulami nende bidi mukuabu kumpala eku bivulavula bua meji adiye nawu amemona mu province yonso indi ngenda ni ngubunya ni chantier idi partout. Ni mumanya ne bantu badi bakeba buanyi bidi bienzeka automatique. Ni mumanya ne mwana tuledibua katumba wenda musangu umue to. Udi wanyi kalaba ubanga kuhatula mata ubanga kuasa meno tshisho banga kuenda. Kadi bua mimi ne mona mesu mu 2 ans wa chef de l'etat ndi mumona ka kwani ya kanunga ka kuchota mwabe unjila bela balala umbukano atine muchikila hangala mundu atitema nyuma ninsangana ka bujimbo zelele buka kasalo ka buka avini wa kasalo mart zelele muye mons selon bijikoko ya Fatshi Beton. Parce que jila mama Rebecca kabanga ngoyi mukangu ngojika ni ngela ka bijiluko kudi mamu proseka lwe balu wani tumva ni ye mwina nganyi menemene nyo waba ihenda bineta buwewa mwaka ni mu fondation nuja nu ba ku kutonshima kumina mufilisha henda kudi chikolokolo achi wani tumva henda mudi wakula bwali bwa chindi mancha ni kutujere fondation mu province wa Kasai Oriental atwambile ni ine fondation eyo kuliko kumya na shomu kwata kubyanza kwe bwani bikala basambuluja mamu weto weto mkalenga journalist tokole mu français amuchilu mu mwakulu wonso wakula mu bijan bihita eyo angutantu mu français. Alors vous gérez la fondation Mukalenga Mukaji. Dites-nous, vous intervenez dans quel axe plus précisément? Je suis la coordonnatrice provinciale de cette fondation. Ça veut dire je gère les activités de la fondation Mukalenga Mukaji à l'absence de la coordonnatrice nationale. Quels sont vos axes d'intervention avec la fondation? La fondation, nous sommes dans l'entrepreneuriat. Nous sommes dans les œuvres sociales, nous nous occupons de jeunes filles mères, nous nous occupons de transformation parce que là derrière, nous produisons du savon et puis nous venons en aide aussi aux démunis. 3 ans, il y a, on nous a parlé ici de novembre qui est en train de nous, de, donc de nous devenir. Vous allez fêter 3 ans depuis que vous existez. Est-ce que les objectifs ont été atteints en fonction des attentes qui ont été dressées? Oui, nous avons atteint déjà nos objectifs, mais je ne pourrais pas dire que nous les avons atteints à 100% parce que nous continuons le chemin encore long, mais on peut dire qu'à 70%, nous avons déjà atteint nos objectifs. Qu'est-ce que la population dit de la fondation? La population, elle est vraiment fanatique, elle aime vraiment les œuvres que nous sommes en train de produire et puis ils applaudissent, ils préfèrent qu'on aille encore de l'avant. Est-ce qu'elle peut soutenir l'initiatrice de la fondation Mukalenga Mukaji? On est là d'ailleurs avoué ici qu'elle le fait avec ses moyens de bord qui pouvaient l'aider à peut-être nourrir ses enfants. Mais est-ce que la population est motivée par cette bonne volonté? Oui, oui, la population, elle est motivée et puis elle est trop flattée. Et puis, elle préfère que l'aille encore de l'avant avec ses initiatives. Mais comme nous, allons avec nos moyens de bord, nous faisons aussi appel à certains partenaires qui sont mieux placés de nous venir en aide parce que seuls, avec nos moyens de bord, on ne peut pas vraiment satisfaire à 100% le besoin et les désirs de la population. Que tous ceux qui nous entendent viennent à l'aide comme un partenariat, qui viennent nous soutenir dans nos objectifs afin que la population soit satisfaite avec nos objectifs et nos initiatives. Merci madame. Vous vous appelez comment? Je m'appelle Sylvie Marcela Kanjinga Mukuna. Merci. Alors, Eshak Mawe udi chikolukolu mawe ni mumumanya ni mwana santé mu changer mwenjwa nsabanga mwabeu nga muyiku mumwana mkwa musanga mama weto Weto hapa. Wewe jina dia bangani? Jinja ni. Ah, donc vous ne savez pas parler Tshiluba. Français. Français, ça va? Très bien, alors ça me fait du bien. Vous vous appelez? Bon, je m'appelle Madame Colette Bondoukou. Madame Colette, qu'est-ce que vous faites ici concrètement? Bon, je suis ici dans l'usine de fabrication de savon. Dans l'usine, quel est le travail qui y est fait exactement? Bon, nous sommes là, nous sommes en train de malaxer, nous sommes aussi à la coupe de savon et puis nous les arrangeons, nous les mettons en ordre afin de les écouler. Et ce sont les savons de bonne qualité? Est-ce qu'on les achète? Vous les donnez gratuitement ou c'est comment? Effectivement, ce sont des savons vraiment de bonne qualité qui sont vraiment les savons de Marseille. Parce que la population apprécie. Nous allons jusqu'au moment où ici il n'y en a pas, en tout cas on nous fait trop de bruit. On fait trop de bruit et nous sommes vraiment obligés de les produire en grande quantité. Vous les vendez ou gratuitement? Si vous les vendez, est-ce que le prix est abordable? Parce qu'on l'appelle maman sociale, il faut aussi que le prix soit social. Effectivement, nous les vendons à un prix abordable pour atteindre tous les niveaux de la population. Donc celui qui a 100 francs, 200 peut avoir un savon? Effectivement, il peut en avoir. Très bien. Alors, qu'est-ce que vous dites avant que vous ne soyez ici? Comment ça marchait? Maintenant que vous êtes ici, comment ça marche? Est-ce que c'est un ouf de soulagement pour vous? Oui, c'est un ouf de soulagement parce que nous étions là, il n'y avait pas de travail, mais quand même, on nous a créé un travail pour que nous puissions subvenir à nos besoins quotidiens. Donc, l'initiatrice mérite le soutien. Oui, nous la remercions vraiment parce que nous sommes arrivés quand même à notre autonomisation. Nous ne dépendons plus vraiment dans les autres petits travaux qu'on peut nous exploiter, mais avec ce que nous faisons, nous nous autonomisons. Est-ce que vous, vous êtes mariée ou vous êtes veuve? Non, je suis mariée, mère de 6 enfants et puis je suis étudiante. Je suis en train d'étudier. Donc votre mari est content du Il est travail et des revenus de ce travail? Il est vraiment très content parce que vous voyez, avec la parité, il faut vraiment qu'il y ait 50 sur 50. Alors nous, nous travaillons, il est vraiment très content pour notre apport. On vous paye bien? Oui, on nous paye. Vous n'allez pas nous dire qu'on ne vous paye pas quand même? Bon, quand il y a le travail, nous produisons, nous voyons quand même, nous avons les salaires. Mais quand il n'y a pas de travail, alors là, vraiment, nous attendons à ce que nous puissions être rémunérés. Merci, madame. Madame, bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Comment vous vous appelez? Je m'appelle madame Christine Ntumba. Au sein de la fondation, vous avez quelle fonction? Je suis trésorière de la fondation Mukalenga Mukaji. Trésorière de la fondation, est-ce que les œuvres qui sont posées par la fondation sont appréciées par la population? Vraiment, vraiment, c'est une très bonne question. Les œuvres sont appréciées, tellement appréciées, parce que la fondation a touché beaucoup de domaines au même moment, avec les moyens de bord de la coordonnatrice nationale. La coordonnatrice a amené beaucoup de choses au même temps. La présidente a touché la scolarité, elle a touché les soins, elle a touché la production, l'entrepreneuriat, elle a touché autant de domaines au même moment, avec ses moyens de bord. Et ce n'est pas évasif quand on, qui, donc, qui est partout n'est nulle part pratiquement. Est-ce qu'on ne peut pas aller dans un secteur qu'embrasser tous les secteurs pour ne pas attendre les résultats? Non, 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 non. Quand on embrasse autant de secteurs, c'est-à-dire on a quand même une initiative avant de le faire. Et ce que nous faisons, nous avons les justificatifs. Comme je vous dis, je suis trésorière principale, j'ai les justificatifs de tout ce qu'elle est en train de faire sur le terrain. Nous ne pouvons pas engager tous les domaines sans voir les soubassements. Donc nous avons un soubassement, nous savons quand nous les faisons et comment nous les faisons. Et maintenant qu'elle s'engage, c'est vrai, elle a toujours été en politique, elle est candidate maintenant. Est-ce que vous pensez que la fondation va poursuivre ou sera bien servie par elle, ou alors elle sera plus politique et sociale? La fondation restera fondation. Qu'elle soit politique ou qu'elle soit pas politique, la fondation reste fondation. La politique, c'est un autre domaine et la fondation, c'est un autre domaine. La fondation est apolitique. La politique, c'est un autre cadre. Elle peut postuler dans la politique, oui, mais la fondation reste fondation, les œuvres sociales continuent. Mais disons-nous la vérité, est-ce qu'elle a la chance même de passer? C'est Dieu qui donne tout. Dieu donne tout au même moment et c'est Dieu qui accorde l'élévation. Vous êtes maman pasteur? Non, je ne suis pas maman pasteur, mais j'ai la foi. J'ai la foi que notre présidente, notre coordonnatrice nationale va passer. Merci beaucoup, madame. Ah, ok, merci. Alors, passez-moi les papas là. Mkulumpa, ouais, toi? Ouais, toi, toi. Kadi, ouais, où dois-je me dire, moi, bien? Même, mu fondation, mukalenga mukaji, njintangile chao cha dienza dan sabang. Ah, ouais, kutangile chao chini? Meme kuru chitangile. Mwana unyenya mbiji, bajule miba mwabe ya mu fondation. Mene mene tuli bajule miba, hatuli banyenya mbidi, bimwega ni fondation subamini fondation udini mama social. Tete bari mwam tuli kabiri baba pa social. Nango bimwega ni mudi sombeli muimpe ni bantu bari batutanchile. Sika mama udi ujinga ni ba musutenir kun fumu adi tunga, ba musutenir ku beni de pes, ba muesha, ba muteka mabeji, ba muvote, ikalo eta u 21 000 au. Pour moi, le le développement à partir de la fondation. Hadik ni mike sken manju kala député to. Kadi hadi ni mike sinye wudu twambuli swambuli shini population. Kadi kele ye muyeti mwegeni na tuishisha. Usho. Chili benantanda badi bamanya mamu Rebecca Kabanga wangwe mukangu chini. Chini mamima kubambile nchoche chibwani. Kumpala kwa muntu kwenza malu badi banji bamutangile kuvuluka kwa bidi mwenza. Bidi mwenza mbingani. Hadi mwenza fondation mwambulisha bantu. Badi bamuna, badi badima, badi benza malu a mishiha ni kunsa banye ututwambulisha bantu bari tuyana mushinga mutegeta. Kadi nya udwenza nungu kadi kele ye na byabu mwe na chisha kichi chindo mabantu bwani. Badi mwa kumusungula bwalu mukumbanyina mudianjira kwenza kayi mwanju kala musungu ndiboto mwengani hasungu ndibwe na ye chisha. Pasri. Mwale mukaji ndimona bikanda kanda bebi munjila ya muchimanga cha mujima mu mansanga njila na shumya bi bantu bongwila na shikumpala kwina kwa nzubweba wa mijumo imumwana kuchibejo jako mwangata chanza chikwabu chambakashi mina kwamba ni bitekela mwabu mu echi mwinshi echi hampala bikala bimwegani masinya kampanda kuli mwakutwambile ni sinye iyi sinye ijumvuje chinyi ni mbwa chindi muyera kubikanda kanda kali mukabwela mu ngunza nyeshi muloje. Twaseke mukalenga journaliste mema chino makubwela muloje na shabwalu ndi mwana mwe muju mwa Zambi ki mtushila mabanji mahita mavula vula bolo bana na mtushila nuji ja Zambi kadi foto au ujuleja ni equilibre hanji nteka nungu umona fuma tonga muteka nungu bwalu vumutule mwamba ni bwa mumanda inda mibiji muso bwani a travailler ni ba ma 50 ni ba tatu 50 tukala mu equilibre tumu accompagner pour réussite wenda voilà kwaloka mukalenga mukashi muso wa foto wenda uji nenda na shawa mu bibamba lubienda byonso anyi mu masangwa njila uji utamba kwimanyina bikola bwanyi bo bwalwe bibukumbana wa equilibre ni uvuje fuma jitunga bwani kahumoyi bo bwalwe bunashi abuteka muchenzeji twasaka mukalenga journaliste. Tidi mo kukwata synthèse ku byonso bituri bakula mwabeo nchinganyi menemena population mu chimenga cha mbushimai. Bon, bwa population wa muchimenga cha mbushimai ndimbambila ni tetu bonso totwayi mfumo twayi tunga nyama komikolo tumoto mpanda tumwesha manda mibiji na chezo bagamba gasha kwena bwalu kajitwa tumuha nawo bwalu malumimpa bajibaba bali mu français ni le meilleur reste à venir. C'est un slogan que j'aime beaucoup. Parce que tu l'as bon. Parce que tu l'as un journaliste.